Народ ырыһыта доргонноох тойуксут, комушчут, уран тыллаах оһуакайдьыт, сээркэн сэһэнниит, олоҥхоһут, үлэ тыыл бэтерээнэ Амбросьев Алексей Петрович тойуктаах омороска быйыл 2 тыынча сүүрбэ 2 сылга төрөөбүтэ 115 сыла. Алексей Петрович Амбросьев тыынча 907 сыллааққа уруккута олунню уанағыс күнігер, билиңите олунню сүүрбэ ағыс күнігер, бастықы бордон кутана нехилегер төрөөбүтэ. Агата Амбросьев Петр Амбросьевич, иете Амбросьева Марфа Гаврилевна, ол үс састағар өлөннөр, төгөрүк тулайық қалбыт түйе тоғону, ағаларын бұрата Амбросьев Егор Амбросьевич, толан суһукы ден алаһыгар илже барбыт. Олгалақ Катеринаны өлөкімеға ұялларға иттері берер. Өлөксөйі онна өлөксөндірәні бейтін жекергенігер иппет. Өлөкімеға барбыт кыргыттар дойдуларыгар әргілі бәтәқтер. Алексей Амбросьев кырасағыттан ахыр таңнар туғығар, сунтар байдарыгар қамнаска өлеләбіте. Үлекеннеттен уыстыллақ олонқоғыттар, тойықсуттар толаруларын омсугуян истері. Тыппака ола ден олонқоғыт кейттен олонқолурға үйеренбіте. Күнүс бурдуктарда туран олонқо тылын аяр, онтун өйгөр түргенник тутар, ол ырыатын тойугун ыалтан ыалга ыңырыкка сылжан олонқолур иделенер. Тыынча 900 сүүрбэ 1, сүүрбэ 2 сылларга 2 класстаах церковнай приходская сколага үйеренен баран, эдер уол барбуйын кыанаат 16 сағыттан ахыр таңнар кыхалгатыттан эндердәк аян артыгын тутухан өлүөхэмэҕэ киирен быстак кэмҥэ кулаактарга камнаска үлэлээбитэ. Тыынча 900 сүүрбэ 6 сылтан сагалаан көмүстәк алдаңга маскердәчинен онтон шаақтаға забойщигынан үлеләбите. Тыынча 930 сыллааққа незаметнай алдан коракка культурнай сырдатар осколага 6 айда курсы битерен бириске сақаларыгар культурнай пропагандистка үләни ытыспыта. Активнай общественник быһыытынан Жокускайдaaga Рафакка үөрәккә ытыллан 2 сыл үөрәмбите. Онтон Москватагы Горный институтка үөрәнә киирбите. Олар әри техническай предметтерге ырыргатан уонна олок күчмәгәйдәрә туора түһәннәр салгы кыян үөрәммәтәх. Сыты хоту билиге көрүүгө тардыһылаах ол Украинага, Харьков, Одесса, Киев кораттарга, Молдавияга, Татарстанга, Башкирияга, Горьковскай обаласка сылжыталаабыт. Ханна да сырыттары сахарыатын тойугун, культуратын, бейтин талбаталанынан көрдөрбүт, атын ымыктары бихиребиллерин ылбыт. Дойдутугар төннен келен баран Жокускайга арас үләгә сылжыбыт. Алексей Петрович ол кемге Платон Алексеевич Оюнскайы кытта көрсөн, кепсеп битин, оһуақайдан хитиннер битин, онуақа Платон Алексеевич үс бүлүттен үңкүүхүт берде болден алғабытын белетир. Оюнскайы байбарден қоғанығар бұқырдық қоғуяр. Уолан эдер састаах бар Оюнскайы көрсүбүтүм. Оҕонньору миннигер олутта оһуакайбын ихитиннер битим. Онтубун сирбекке ооннуу күле үс бүлүттен үңкүүхүт берде бол, үн сайын диэбитигер үс кары сүрдээбиппин, үөрбүппин эриэхсит. Ити курдук айымнилаах үлэҕэ алгы сылбытын келин кырдьан олорон кен тутта кепсиире. Тыынча 930 сыллааққа Алексей Петрович Жокускайдагы сақсы архивыгар үлеләбите. Ол кәнниттен катер старшинатын идетигер, оны кытта тәңе учуталлары белемнер курска үйеренбите. Алексей Петрович үйерегін бітерет садын районыгар той хайғананан кыһыл чум ағыр балаған себедissейінен, интернат оскола себедissейінен, оскола заккоғынан үлеләбите. Манна кини ологун аргыһын Екатерина Егоровнаны көрсөн, тыынча 939 сыллааққа алаха диэнитеринен жоһун ыал буолбуттара.
Туой қая көхөрүллер болан, керестәққа көхөн келен 1949 сыллаққа алмағы көрдөчүлер геологическай экспедицияларыгар сирдетинен сылдыспыта. Онтон 1900 биохон сәтті сылларга бу экспедицияға рабочайдабыта. Ити курдук Алексей Петрович 1900 биохон сәтті сыллаққа дери промышленныска быхатчы кыттан көмістәқ алданынан алмастақ мирнейнен үле өрөгө үйөһүгер сылжыбыта. Олихиндағаны тойуксут, алмағы арыйыға ағыяқ да боллар, көміләспіттәқ түгеннербін күндүтік саныбын ден әтер. Алексей Петрович Амбросиев экспедицияттан урайын баран кылгас кемге тойбоғай сілпотыгар үлеләбіте. 1961 сыллаққа сағыран иһен төрөбүт төрүт серигер элгәйге келен олоқсуйбута. Аты эрген терилтетин ара сүлетигер 1967 сыллаққа пенсияға тақсыр дери үлеләбіте. Сақалы ыры тойук кені олағын ұстатыгар арақсыспат аргыхәте. Он састағыттан народ айымнеларын сұруюннан, толаруннан жарктаммыта. Народ ырыхыта бастықы айымнета куоталахы көгітерден тойуга қотықы сұлыс сұрыналға 1909 сыллаққа бәсәттәммете. Этентен салғы Алексей Амбросиев жоллақ олығы күрәннәқ үләні уруйдур айхаллыр айымнелара орайон республика қағыттарыгар бәсәттәнен барбыттара. Республика радиятынан бәрілі біттері. 60 сылларга бүлі түелбәтін фольклорун үйетеппет Петр Никифорович Попов, Николай Тарасович Степанов, Георгий Евгеньевич Федоров өңөлөрүнен Алексей Петрович Амбросиев айымнелара, ырыалара, тойуктара, сурукка киллерилли биттере. Кини импровизациялара, сунтардар ыллылар, үрдүк өрөгөй ырыалара, мактал ден народ ырыхаттарын комурниктарыгар киирбиттере. Народ ырыхата арас кемнерге суруйталабыт айымнелара, саха сиринäғы тыл, уанна, литература, научный чинчер институт архивын фондатыгар урылла сыталлар. Алексей Петрович Амбросиев народ ырыхата Сергей Афанасьевич Зверептин бир кемге оларан аспыттар. Оран тылга уйуллубу тутумнара бирдиңи соғыстар. Ол комхуннақ кукка кустарбыт уян уйулгалара. Кинлер ителлибит да эйгелеринен, сылжыбыт та сырыларынан майгыннахар жон. Айылгаға чугастарынан, народ ырыхаттарын элбәқтик көрсөн, ырыаларын тойуктарын сәңәрен истебиттеринен. Тойукта ғумроска народ атырбыт ырыхата Сергей Афанасьевич Зверептин оран тыл уһугар куаталахан үңкүү тыла этеллере биллер. Ол әрәри Алексей Петрович уолан эдер саһыгар төрүт төлбәтиттен телеһейен промышленность эйгетигер сылжан народ айымыстын толуруунан саһырын эре баран күүскэ жарыктаммыта. Кини киэҥник биллеригер кыагы биэрбэтэгам. Алексей Амбросиев кыы сырыата диэн айымйыта киһи болгомтотун ордуктардар. Тойуксут белиэтээһининен кини бу үңкүү тылын 1936 сыллааққа Сунтар Орионун атырбыт үңкүүһүтэ Дарья Петрова толоруутугар истибит. Бу айымны бир варианын 1930 сыллааққа фольклорист Андрей Андреевич Савин Сергей Зверептен саныылаақ сассырда ден атынан суруйбыта архивка урылла сытар. Алексей Петрович народ ырыхатын быһытынан ыллаабы тырыалара эһекээн ырыата жыл келиите кэҕэ, кыталык, туруя, саллар чагылханнаах сааскы кэм онна да атыттар. Мантаһынан оосран самодеятельностька тойуксут, комушчут быһытынан үгүстүк сыанаттан түспэтэ. Кини ханна да сырыттар себигер комуһун укта сылдьан комус жүрүскэн тыаһын жоҥҥо оонньоон иитиннэрэрин сөбүлүүрэ.
Алексей Петрович Амбросиев тойуктағы мороска күстәқ чөрлөркөй коластақ үнкі тыла этәтчі, ыхық серін томын дегиттері біләтчі боларын чорон туғынан ырыя, кәрен ымыя ырыята, көгөр хит ырыята, кымыстақ ырыята, сақалы үнкі, қамы, деренкөй үнкүйті, өліқымы үнкүйті ден айымнылара тоғылулар. Алексей Петрович Амбросиев олоғын туқары сақа серинустун әлбәқтік аяннан, арас орыйоннарға сылжан, народ олықтақ фольклорун олонқолору ымпықтан-чымпықтан истен ырытара онна өретере. Кини мекчерге ола бәхелейдәқ мәхәлә, быча ола мағоджо, өліқіме орыйонунағы кыллақ ырыны ырыхытын торговкины, ыры бабанчаны, ырылақ ылжаскыны Петр Афанасьевы бағынтығы дығыер ола семәни онна ыры чуачан Сергей кытта білсетеләбіті. Манна көстөрінен кини олонқоғыт боларыгар, дойдутын әрі олонқоғыттара болбаққа, атын сир аттақтара улақан сабыдыллақтара. Олонқолорун киирилергери бейтин туһунан таптан туттар қоһонноох онна этиллер. Отут саһагар диэри ойох диэни ылбатах, оҕону төрөппөтөөх ологолорботох, омуннаах тыллаах омурго соҕонньор, орто бүлүү тардыытыгар одун уусыран тыллаахтарыгар, уусыран уобарыстарыгар уоннаах сааһыттан ухуллан туранум сугуян үөрэммит. Олар эре түстөр онолуйа туойор олонқоһут буолан ухуллан, остоох саары атагын оллоону ууран олорон оччутоон олонқоһуттарыттан ылбыт омуннаах төлүннээх тылынан омурго соҕонньор олонқолуу олорбут эбитэ үһү. Бытылларга Алексей Петрович Амбросиев олонқоһут быһыытынан букатын оҕордäҕиттэн куоруллубутун олоро түстерере оллоонноон олорон олонқолуу үгэстээҕин коһуйбут. Көгөн кусуола күннүргүн бухаттыр диэн олонқотун урукапыһын профессор Федот Григорьевич Сафронов ааган баран уруккута улахан олонқоһут кырдьан, мөлтөөн аксан тылыһы тахсыбатах, талааны арылыбатах диэбите оруннаах. Кырдьык Алексей Петрович Амбросиев оҕо сылдьан үгүс олонқону истибит этигер хааныгар иҥэриммит олонқоһут. Олар эри уола недер сааһыгар көмүстээҕ алданынан алмастаах миэрнэйинэн сылдьыбыт буолан талаанын сайыннар бакка хаалбыт. Арай сааһарын эре баран урут тугөйдөөн хаалбытын олонқолуур жарыктаммыт. Алексей Петрович Амбросиев сунтардагы нюргуһун литературный түмсүү чилиэне. 1975 сылларга оруйон хаһыатын редактора, нюргуһун литературный түмсүү салаячыта СССР журналистарын союһун чилиэне Серафим Пудович Савинов, олонқоһут Алексей Петрович Амбросиев бейтин тылыттан көгөн кусуола күннүргүн бухатыр, оҕо тулаайах бухатыр олонқолор сурукка бичикке түһэрэн үйететиге сыралаһан туран үлэлээбитэ. Кини олонқолора Жокускайдагы сақа тылын уанна литературатын научный чинчиер институт рукописный фондатыгар уурулласыталлар. Оны теңе бүлүү түөлбәтин фольклорун үйетиппит Николай Тарасович Савинов Нюрба, Георгий Евгеньевич Федоров өңөлөрүнен Алексей Петрович Амбросиев айымнылара, ырыалара тойуктара, олонқолора, сурукка кирен Ленинскай районун Нюрба Чаппаңда музейдарыгар, Жокускайга Оюнскай атынан литературный музейга, Татты районун Чөркөөх музейгар, онна Республика радиатын фондатыгар урулла саталлар. 1912 сыллааққа суриячы Эдуард Дмитриевич Соколов Сунтар районығар Норвот ырыхыттара диэн дипломна үлетигер Алексей Амбросиев туһунан суруйбута эмие бар. Манна кини ологун уонна айыр үлетин туһунан сырдатыллар. Алексей Петрович кергенинен Екатерина Егоровналын ағу соғыну күн серин көрдөрен барыларын үрдік өріқтетелен ыл оңыртуабыттара. Ол күрдік оғылара 4 тоғамиядек, 3 педагог, 1 инженер-механик өріқтері бүтербіттері. Тойуктағы умроска ортонаннынан уңақтақ, мojutaға көріңнәға, бейтін лаппа кыянар күстәқ, ордық сүгер тахар үләға үшігәйе.
Kini үчүгэй болуотунньук мас ууһа оһохчут эте. Диэтин уотун бэйэтэ туттубута. Оҕолору үөрэнэллэригэр бигэ тирэх буолбута. Дьону кытта ирсэ сылдьыбат киэн холкум айгылааҕа. Араас көрдээх кэпсээннэри кэпсээн дьону күллэртиирин сөбүлүүрэ. Сэһэннээх сэппэннээх тойуктаах буолан дьон киниэхэ ордук тардыстара. Тыынчы 990 сыллаакка оҕолоро төрөппүттэрэ ыал буолан олорбуттара биоһан сылларын ньиргиччибэлиэтээбиттерэ. Алексей Петрович оҕолоро сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, той хая тыыннаах тымыра ытык бөлүү эҥсиллэр эҥээригэр, дьоллоох дьокускай түллэҥниир түөлбэтигэр, үлэ хамна сортотугар сылдьаллар уйуор утумнарын салгыыллар. Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах омороска тыынчы 993 сыллаакка агуон 6 сааһыгар уһун ологун өтүө түмүгүн көрөн баран бу ортодойдуттан букатыннаахтык барбыта. Тыынчы 998 сыллаакка оҕолоро аҕаларын ологун айыр үлэтин кэпсиир, аман алгыстар, дорҕоон тойуктар диэн кинигени күн сирин көрдөрбүттэрэ. Киниге филологическая наука доктора Василий Васильевич Илларионов, философская наука доктора Киснафон Дмитриевич Уткин көрөн истен белемнээһиннэринэн бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигеге Алексей Петрович Амбросьев көгөн кусуола күннүргүн бахатыр олонхота киирбите. Бу олонхоны Владимир Николаев атынан Сунтардагы Народный театр артыската культура былгах теоретигер үлэлии сылдьар Саха Республикатын туйгуна Наталья Ивановна Эконова толорбута. Билигин истиэгин көгөн кусуола күннүргүн бахатыр олонхоттон Наталья Эконова ыһатардан толорбутун. Түөрем туяата көрүбүттен ат сылгы бараксан ичитинин эркелен тура түстәңә. Күннүргүн бакатыр эниеттен көппүтеп дагасулар курдук, каралдыктан көппүт каралар курдук, короскына түспүтә. Инне гынатын кытта икки кулгаан тыга орлос кускунатын тыгын курдук кууну түспүтә. Күннүргүн бакатыр аян нырымыңнугар үст таталгала кара капсыр колоруктан нарытылдан түспүтә. Тыра теппите тыымпы көөл болбута, дереспета адел битерим бите, кардан эһе болан кагыты калбыта. Тоң тары бута торгон бөрө курдук торулуу тостон улуя калбыта, ириенак махы ибилитептер биде эменемээксин энелгенин курдук энелие туоя калбыта. Сираңары сигинен биспит курдук болбута, каллаанаңары каанын сотуллубуту бүдүгүрө бүрүллүбүтэ. Аания дойду аагылыска инне үйтүн курдук арылыя кылаян калбыта. Айы сириттан аракстан күн күөрээр сиригинен күлүк курдугунан аяннатын испите, ытыс таханар ыас караңа ыпсалгатынан ытыллан испите. Күннүргүн бахатыр саңар быт саңата сата доргоны болан, тойбут тойго тор булут болан истәңіне, сарсыерда уарда кабыла соногос тыгыра тоқтуу берен тойук туян бар бұта эгелгете саманныға эбитехү. Bitçim bıraksın köyün kusuala gün yorgun bu katır tuayar toyupun ikke keke çuvar kugakınan isten serege Ey koton ırgalıyan terebet öte kıras kayatım içite sereken sen oğanyor sübeleter sübeliye barılı baygal içite uat moydom oborgo ös basta ağız atakta ağız suan aha
No. Tırılay bındırılay Tıbırık duyan tıbırık diye de atsılgı baraksan. Ыйттөрөн ыргылыйын төрөбүт ытыгырас кайата көстөн арылыйы түстэ. Сээркен сен оҕонньор ол таһыыр кыстуугун саҕа быһа быыкаан балаҕаҥҥа олор эребит. Балаҕан таһыыр хоруйа тептерет, күүнньүргүн бухатыыр тойук туойан дуйуһутан барбыта. Хотон ыргалыян төрөбүт ыты кырас каятын etçite bualam üeske bir serken sen oğonyor kördür da düennek Attarda aksanlık Tıl kötüğün kördün erebiyen Suallıyan kulu diyen Sübelen sorgulan kulu diyen Kağın barılı baygal içite Uot moydan o kıttağı Koyda hoksuhan körüyekke Uyan kereden kolu di turbutan. No. Онуоха бииттиин тиритиң таңныбыт сээркээн сэһэн оҕонньор кыстыбуун саҕа дьиэтини иттэн сулбойан тахсан тойук туойа турбута үһү. Ула халата эмине да тугуй оҕолор Күн yorgun bu katırım eter tövben isten turerem kömüs cerebe hayatım Ürdük jogjurgır Temer setem eger Könürkön bıatından ballam turur Ergene karatı bıhağın sağa ehir karatı hıngıram körün hartoyon oğonyor Gün örken hulugarına da bulu diyen Kayın turar üta bualar
eppet sübeni sübelir eppet eppet tılım bige buğalın diyete. Oo. Күннүргүн бухатыыр хаанын долгун нурасыдар хаан барылыбай калга тиен келбитие кытылыгар кихай махолуга даркы курдук кыстанасытар жорогону сотолоок сиребит. Абаахы уола уотмогойдон бихики хибитин көрөн баран тоңустуйгуна эменген бергени тууры тырасытарын ыттан кээхен баран тойуктаак болон тоотыстанан бардага. Бере. Бай баякам огола ayı bu atırınan ağlıktanar günüm bu Allah. Aha batağım asıl bu Allah. Siyebeteğim söttesıl bu Allah. Topatağım toğusıl bu Allah. Körüyekka kalın kahalağa bikkin, ereye su haman caman ayak var, kiren kulere no koyu. Diye turbuta hü. Икки тыһынча сетте сыллааққа 5 ыйын сүрбэ ахсыс күнүгэр Ленин орденнаах элгэйи сопқос териллибите биохан сылыгар Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах омроска төрөбүте сүүс сылыгар угут көл үрүң тунагыһыагар оһуакай ытык алгыспыт диэн оһуакай күрэһэ ытыллыбыта. Алексей Петрович оголоро сиеннере агаларын эһээлерин керестен терибит түһүлгелеригер тойуксут олонкохут оһуакайдыт Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах омроска бериһин дархан этээччи үрдүг ааты түбэйтен Евсеев Михаил Михайлович Кураһай Михайле ылбыта. Икки тыһынча уһатте сыллаакка сунтар олонхо дойдута көмүс серие бастыкы таһаарыытыгар Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах омроска ого тулааяк бухатыыр олонхотун кинигете күн сирин көрбүтэ. Бу олонхону бастан суруналыз Серафим Фудович Савинов олонхохут Алексей Петрович Амбросьев бейтин тылыттан анаан менен сурукка бичикке тиспите. Хаздасыл кичейен редакциялабыта. Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах омроска ого тулааяк бухатыыр олонхото тыл уонна литература научно-чинчиер институтун фондатыттан ылыллан филологической наука доктора Василий Васильевич Илларионов, доцент Туяра Васильевна Илларионова, научный редактор филологической наука доктора Людмила Степановна Ефимова, технический редактор Ольга Владимировна Захарова көрен истен белемнәһиннәреннән бәчәттенен тақсыбыта. Ого тулаях бухатыр олонхо эписовет Николай Васильевич Емельянов нардағынынан ага уһун төрүттәчилер кеккелеригер кирсер уонна айы бухатыра уранғай сақа үескен тәние нихерин туһугар үгүс мүччүргеннәх сырылары сылжара кепсенер. Ити курдук народ кырдьаҕа сырыһыта Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах омроска дойдутугар дьонугар сэргетигер тойуксут, комушчут, олонхоһут, үңкүүһүт быһыытынан төрөөбүт народун культурата чечери сайдарыгар семей кылаатын киллерсибите. Бирини белемнээте Сергей Афанасьевич Зверев кыл улаатынан элгәйтәгы фольклор түмәлин хранителя Олимпиада Захарова.